Borok alok khe tongna na? Borok bai se mal siran ta swkang. O kaham rok bai se mal siran ta. Koi jon ta? 12 jon na? Acha. Kaham khe pori do. Nong sir songni kok rok khna di. Chini Ampra amchaini chini Onath Ashram bo sal koloma romo oro chini Onath, chini cherai rok borok tongo, hwnkhe ang bo phainani jora bo maya kho, phiya ba tini jora mankha, aboni bagwi tini ani achaima salno rwgwi ang every year no ang chini lukurokno kisa misa chamung rok bai eba hamjakmung yapharo eba khata kolomni bisingtwi bo ang chini cherai rokno hamjakmung yapharo. Abo hai kheno tini chini oro chini orphan house je tongmani ang oro tini phai bono kisa misa haino mukumu hai khlai ang bo rina bagwi phaimani. Aboni yagulo chwng tei kisa Sonpara kamio tongo, aro bo khoroksa chini takhuk sal koloma romwi bo ponchayat rok bo nok demand khai phaimani, phiya ba bo tak bo maya kho, hwnkhe ang news mankha chini leaders ni bisingtwi. Bo din daily no samung khlai no bo rojgar khai chajao, phiya ba bini amoni karwi nok tangnani mungsa lama kwrwi. Aboni bagwi bo, bono chwng tini ang decide khaikha. Tini ang je birthday, every year haino kisa misa kwtwi rok phano nok pai chalai, abono karwi khibiwi ang tini o rang bai tini chini takhukno nok tangwi rinai, jahate bo sorkari nok maya sak tongdrop phano wngwi tong sito, o watwi jora belai bo birman wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng bono tongdrop no tangwi rinai, aboni yagulo chwng bono government je bini manthai, bini je maya tongmani bebak chwng bono tikhlai nai.